Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga para penonton selalu dirahmati Allah, dimudahkan rezekinya, diberkahan umurnya, dan ditambah ilmunya. Amin ya rabbal alamin. Saya lanjutkan yaitu tentang perkara zakat, dan saya masuk kepada yang tidak berhak, yang tidak boleh diberikan zakat kepada mereka. Ada 5 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khamsatun la yajuzu daf'uha air zakati. Dan 5 perkara yang tidak boleh memberikan zakat ilaihim kepadanya, kepada mereka. Itu ada 5 macam, 5 golongan yang tidak boleh kita memberikan zakat kepada dia, kepada mereka. Pertama, al-ghani bimalin, yaitu orang kaya dengan harta. Dia punya harta, punya duit yang memenuhi kebutuhan hidupnya. Itu kaya namanya. Kalau punya harta tapi tidak memenuhi kebutuhan hidupnya, itu namanya miskin. Punya duit tapi tidak mencukupi kebutuhan hidupnya, namanya miskin. Kasbu atau usaha. Jadi orang kaya yang punya harta, kaya dengan harta atau dengan usaha, maka itu tidak boleh kita memberikan zakat kepada mereka. Dia punya usaha, usahanya itu layak untuk memenuhi kebutuhan hidupnya, maka itu tidak berhak menerima zakat. Tidak boleh kita memberikan zakat kepada mereka karena hidupnya mampu itu. Wal abdu, kemudian budak. Jadi budak tidak boleh diberikan zakat kepada dia. Jadi budak, kalau sekarang budak itu tidak ada lagi gitu. Wa banu Hasimin, dan Banu Hasim, yaitu keturunan Banu Hasim itu. Dan Banu Mutalibi, dan Banu Mutalib, itu keturunan Banu Mutalib. Nah, itu tidak berhak menerima zakat ya. Sawa'un mana'un, baik mereka itu menagah, maksudnya hakkahu, baik mereka itu menerima haknya ataupun tidak, yaitu daripada rampasan perang, baik dia itu menerima rampasan perang atau tidak menerima rampasan perang.
sawa'un mana'u haqqahu min khumusi aula, bersamaan menegah mereka akan hak mereka daripada kumus, itu apa, rampasan perang, aula atau tidak. Jadi baik dia itu menerima rampasan perang atau tidak menerima rampasan perang. Itu. Jadi keturunan Bani Hashim dan Bani Muthalib tidak berhak menerima zakat, itu tidak diberi zakat. Begitu. Tapi kalau sedekah itu sedekah sunnah bagaimana? Boleh. Begitu. Jadi orang yang tidak berharap menerima zakat itu bukan enggak boleh sedekah, itu bukan enggak boleh menerima sedekah gitu. Bukan begitu. Kalau sedekah sunnah boleh, kalau zakat itu sedekah wajib. Jadi kalau ini kita sedekah banyak kepada orang kaya, ya boleh. Begitu. Dia boleh menerima sedekah itu sedekah sunnah. Tapi kalau zakat tidak boleh. Tertentu kepada asnaf yang 8. Tidak boleh ditasrifkan kepada selain asnaf 8. Jadi kalau ada pertanyaan bagi penonton, tulis di kolom komentar. Insya Allah saya jawab. Saya buatkan videonya. Wa kadza dan seperti demikianlah budak-budak yang dibebaskannya. Jadi budak-budak yang dibebaskan oleh Bani Hashim dan Bani Muthalib juga tidak berhak menerima zakat. Jadi sudah berapa itu? Pertama orang kaya dengan harta atau usaha, kemudian budak. Dua itu Bani Hashim dan Bani Muthalib, baru tiga perkara. La yajuzu daf'u zakati ilaihim, tidak bolehlah memberikan zakat kepada mereka. Wa yajuzu likulli min, dan bolehlah bagi setiap daripada mereka akhdhu sadaqati tatawwu'i, dan bolehlah bagi setiap mereka mengambil sedekah sunnah. Itu boleh itu. Jadi orang kaya sedekah sunnah boleh itu. Umpamanya ustaz itu kaya, boleh dia itu menerima sedekah, tapi zakat tidak boleh. Gitu. Kita menerima zakat kepada dia atas nama fakir miskin, itu tidak boleh itu. Dia itu kaya mampu, hidupnya berkecukupan, tidak boleh itu. Kecuali dia itu sugarin, termasuk sugarin umpamanya dia punya hutang itu. Ada hutang yang tanggungnya, itu boleh itu. Atau dia itu ambil zakat, itu boleh itu. Karena zakat ini bukan seperti sedekah sunnah, gitu. Enggak sembarangan gitu. Letakkan sesuatu pada tempatnya. Idza wasidal amru fi
bukan kerap tempatnya, maka tunggulah kehancurannya. Jadi kalau kita membayar zakat kepada orang yang tidak berhak menerima zakat, maka zakat kita tidak sah. Nah, ini maksudnya kehancurannya itu. Kita menganggap itu sah padahal orang itu tidak berhak menerima zakat. Maka zakat kita tidak sah jatuhnya kepada sedekah sunnah. Alal masyhuri, atas kata yang masyhur. Nah, jadi boleh mengambil sedekah, menerima sedekah itu boleh. Wal kafiru, walil kafiri, ya. Maaf, wal kafiru. Kemudian yang keempat adalah orang kafir. Orang kafir tidak berhak menerima zakat. Begitu. Wa fi ba'din nasfi, dan pada setengah nasib, yaitu setengah redaksi, ya, wala tasihul lil kafiri, tidak sah zakat bagi orang kafir. Jadi di sini dijelaskan wal kafiru saja gitu. Jadi setengah redaksi lafaznya wala tasihul lil kafiri. Tasihul lil kafiri. Tasihul, ya. Dan tidak sahlah dia zakat bagi orang kafir. Wa man talzamun muzakki, dan orang yang wajib yang mana muzakki nafakatuhu, jadi orang yang wajib yang dinafkahi oleh orang mengeluarkan zakat, itu oleh muzakki. Jadi kalau kita mau mengeluarkan zakat, orang yang wajib kita nafkahi, yang kita biayai, maka itu tidak boleh zakat kita berikan kepada dia. Itu dia tidak berhak menerima zakat. Jadi kepada anak kita, namanya yang nafkahnya dari kita gitu, kita wajib menafkahi dia. Maka dia tidak berhak menerima zakat dari kita gitu. La yadfa'uha ay zakati, zakat, ya, tidak menolakkan, itu memberikannya semasa lagi akan zakat, artinya zakat ilaihim kepada mereka, bismil fuqara'i, dengan nama fuqara. Jadi orang yang wajib kita nafkahi tidak boleh kita beri zakat atas nama fakir miskin. Jadi boleh kita beri zakat orang yang tidak wajib kita nafkahi, ya boleh kalau ada dia itu berhak menerima zakat. Umpamanya dia itu saudari atau amin, umpamanya kita punya anak tapi dia seorang amin. Nah, umpamanya dia seorang amin, umpamanya nafkahi dia, nafkahnya kita yang nafkahi, atau dia itu sigaret, nah itu boleh itu, atau dia tuh usah berjuang sebagai dia itu seorang pejuang, itu boleh itu. Tapi atas nama fakir miskin nggak boleh, gitu.
artinya dia itu wajib kita nafkahi. Di mana letaknya kemiskinannya? Kalau dia nggak ada, ya kita beri, wajib kita berinya, gitu. Ada yang menjamin kebutuhannya, nah gitu. Nah itu makanya nggak boleh, ya. Wal masakin dan miskin, ya. Kemudian wa yajuzu daf'uha ilaihim, dan boleh memberikan zakat kepada mereka bismi, dengan nama kaunihim, keadaan mereka wuzatun, pejuang. Nah itu boleh itu, atas nama pejuang, dia seorang pejuang, itu boleh itu. Wawarimin masalan dan siwarin. Nah itu contohnya, ya. Jadi orang yang wajib kita nafkahi, kalau dia itu seorang pejuang utamanya, boleh kita beri dia zakat gitu. Atau dia itu seorang warimi, nah itu boleh. Atau dia itu musafir, nah itu boleh itu. Tapi atas nama fakir miskin enggak boleh. Gitu. Semoga bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab.